setiap orang nang kita kenal itu banyak mengganggu, banyak menyakiti kita. Itu artinya fama in araftun nas illa zamamtuhum. Setiap aku mengenal manusia, niscaya aku celak mereka itu. Artinya hingga maulah kita sarik saja manusianya. Nya ada aja nang kada cocok lawan kita. Jazallahu khairan kullaman lastu a'rifu. Nah, lalu nang kada ada mengganggu sama sekali itu adalah orang nang kita sama sekali kada kenal. Seperti orang nang jauh-jauh. Orang nang di bumi sebelah kita tuh, orang nang di mana-mana kan bi betamuan kada biasa, mendengar kada biasa. Itu aja nang mana taparak ada aja nang kada nyamannya. Nah, lalu kesalahannya di mana? Wa ma li dzambun astahiqqu bihil jafa siwa annani ahbabtu man laysa yunsifu. Kesalahannya kita seorang, yaitu kita mengawani, mencintai orang nang sebenarnya kada kawa inya membagi napa ngaranna ini, ya membagi kesenangan lawan kita. Karena masing-masing manusia ini secara umum tuh inya hendak nyaman dirinya. Atau bisa juga itu manusia itu pada dasarnya paling dicintainya adalah dirinya sendiri. Itu kebanyakan manusia tuh inya mencintai dirinya sendiri. Jadi walau kelihatannya sayang lawan orang lain itu karena dirinya. Jadi ketika ada di orang lain itu nang kada cocok lawan dirinya, ampe sayang atau minimal sarik inya kehadangan kada cocok kada. Jadi bukan mencintai seseorang itu nang karena diri orang itu, kada mencintai seseorang karena diri kita. Nah, maksudnya nang dikehendaki di sini nih, tujuannya atau judul pembicaraan kita ini adalah jangan terlalu banyak bergaul kayak itu. Nang dikehendaki itu jangan terlalu banyak bergaul karena manusia ini banyak mengganggu benar aja daripada menolongi kita. Wa qala al-Fudail rahimahullahu taala hadza zamanun ihfaz fihi lisanak. Ujar Fudail rahimahullahu taala, ini adalah zamannya. Nang di zaman itu prinsipnya adalah ihfaz fihi lisanak. Jaga di dalam zaman ini lidah kita. Ini nomor satu dulu nih. Ini zamannya ini nah. Itu zaman Sidin pang lah. Tapi bila kita mendengar ulama bahari itulah bepandir kayak itu, maksudnya di zaman Sidin, di zaman kita tuh makinnya bangetnya. Kalau di zaman Sidin dianggap penting, di zaman kita makinnya pentingnya. Kayak itu makalahan tuh memahamnya dah. Kadang itu bahari Jawa ini kata kayak itu, ada wayah ini banget lagi kayak itu dah. Nah, jadi ini contoh misalnya tadi ujar Fudail Ibnu Iyad, ujar Sidin, zaman kita ini adalah zaman nang di dalam hadis Nabi itu ihfaz lisanaka atau iya tak, jaga lidah engkau. Artinya jangan tapi banyak berpandir. Bila inya berpandir itu banyak salahnya pada bujurnya. Nang pina bujur tuh ya tuh bisa tak salah, apalagi nang dasar salah juga. Jadi sudah banyak berdiam aja orang berpandir, jangan tapi umpatan berkomentar kayak itu aja tah. Apalagi orang kada ada nang berpandir, kada usah berdahulu menyurong. Nya kadang-kadang walau pandiran bujur, tetapi ketika kita kada bisa menempatkan pada tempatnya, kada bisa pengarannya menyampaikan pada waktunya nang tepat, bisa menjadi salah. Pandir itu bujur, tetapi waktunya kada tepat atau tempatnya kada tepat, lalu jadi salah. Jadi misalnya kalau di dalam Quran itu Allah Ta'ala itu ada melarang orang Islam nih, jangan mencela Tuhannya orang-orang kafir. Kayak itu, jangan kalian cela Tuhannya orang-orang kafir, karena mereka akan mencela Allah Ta'ala. Jadi maksudnya kayak itu, kita tuh misalnya aja, kenapa ikan ini maka menyembah patung, nang kada memberi bakas napa apa, misalnya kayak itu, biarkannya ini menyembah patung, jangan dicela Tuhannya itu tadi. Karena
inya membalas, inya tarik kita celak Tuhannya, lalu inya akan mencela Tuhan kita. Tuhan kita Allah itu nang dicelaknya juga. Jadi gawian kita tadi adalah sebenarnya mengundang orang untuk mencela Tuhan kita sendiri. Jadi kita nang tak salah. Nah, itu contoh. Nah, contoh yang lain lagi, ujar Nabi, jangan di antara dosa besar itu adalah mencela seseorang akan orang tuanya. Di antara dosa besar, ujar Nabi, adalah seseorang mencela akan orang tuanya. Lalu ujar sahabat, bagaimana mungkin seseorang mencela akan orang tuanya, wahai Rasulullah? Ujar Nabi, maksudnya dia mencela orang tua daripada orang lain. Lalu orang lain itu sarik membalas mencela kepada orang tuanya juga. Dan kita maksudnya menghina akan lawan kawan, menyambati abahnya kawan tadi. Nang kada baik dah. Lalu ini sarik dibalasnya abah kita juga disambatinya. Jadi dosa besarnya itu sama lawan kita menyambati abah kita seorang nang kada baik, lalu kita mendapatkan dosa besar. Nah, contoh-contoh nang kata itu tadi tah, bahkan kadang-kadang bukan masalah mencela aja, memuji. Kita nih memuji seseorang nang kita sukai, tetapi di hadapan orang nang kada suka, lawan nang kita puji tadi, malah ini makin sarik ikam tuh aja nyepin nanya nang baiknya aja, ikam kada tahu kejahatannya kayak ini. Nah, lalu itu mau undang orang itu mau ungkai kejahatan nang kita puji. Contohnya misalnya kita memuji guru nang kita sayangi, tapi di hadapan orang nang kada katuju lawan guru kita, kada usah. Nah, itu menimbulkan ya menambah kebenciannya benar aja. Jadi parasa kita bagus tadi memuji-muji guru, cuma kita kada tahu situasi dan kondisinya. Amun papadaan nang saling cinta, sama kita mencintai guru kita tersebut, lalu kita masing-masing membicarakan kemuliaan sidin, kebesaran sidin, nah itu ngarannya situasi kondisinya tepat. Nah, jadi lalu diantaranya kita dapat ambil kesimpulan di sini, bagus jangan tapi banyak pandir. Karena bahkan kita parasa kita bujur, sekalinya malah tersalah. Nah, memuji-muji paguruan tadi di hadapan orang nang sarik malah menimbulkan model kayak menyolot ape ngernya tuh bensin tuh jakanya kada seorang memulai tadi inya kada bebanget tariknya. Dan jadi ini gara-gara si murid dia nang katuju memuji-muji di hadapan orang nang kada katuju. Dan kada sadar tuh bahwa tak salah dah. Jadi bujur ini sebutin perkataannya, ada zamanu ihfaz fihi lisanak. Kita ini berada di satu zaman yang pertama itu diingatkan ihfaz fihi lisanak. Yang banyak kali lagi lah nang lain-lain, apalagi nang kejahatan tadi dah. Iya nang kita menyambati orang, memandir orang. Bahayanya kenal benar menimbulkan permusuhan, perkelahian. Dan bahkan banyak daripada kata-kata itu nang menyebabkan kebinasaan. Asal baku mantar bener aja kita tuh, dan kadang-kadang sebatik dua batik kada tahu tak bisa menyebabkan masuk neraka, bisa menyebabkan kesakitan di dalam dunia. Nang kadang-kadang kita sendiri kada tahu, nang jadi seorang kayak ini nih, apa maka kayak ini nih, kada sadar tuh bahwa ada pandir seorang nang kada bujur, ada pandir nang tak salah mau ucapakan nang seharusnya kada diucapakan. Inna rajula la yatakallamu bi kalimatin liyubhika bihi julasa'ahu fayahwi biha fi nari jahannam sab'ina kharifan aw kama qala. Ujar salah seorang sahabat Nabi Abdullah ibn Mas'ud, ada seseorang bepandir, nah, sabatik kerja kata-katanya balu lucu supaya orang tertawaan. Tetapi dengan sabatik itu dia akan disiksa karena di dalam api neraka 70 tahun. Kenapa? Karena itu pandir nang kada disukai oleh Allah. Nang kita tadi kada pikirkan nang penting rame, nang penting tatawaan orang. Kada sadar boleh jadi di situ ada ghibah, boleh jadi di situ ada menyakitkan hati orang, kada pikirkan.
Jadi nang kita katuju kah, jangan tapi kita komentari juga. Nang kata katuju, jangan dikomentari juga. Itu nang salamat sudah dah. Nya banu nang katuju tadi memuji-muji di hadapan ada di situ nang mendengar nang kata katuju maulah masalah. Apalagi kita kata katuju lawan seseorang lalu kita pandai pertama gibah, boleh jadi orang nang kita sambat tadi lebih mulia daripada kita. Dan bisa aja nang ujar orang katulahan pahabisannya tah. Kalau macam-macam kesakitan di dalam hidup kada sadar tuh bahwa katulahan bakas muntung seorang. Karena sumumul ulama apa ngarnya luhumul ulama sumumun qatilah. Walau kita kada katuju lawan seseorang guru tuh berdiam maka dosa baku komentar apa tuh boleh jadi seseorang itu ulama di sisi Allah walau kada guru kita. Karena ulama itu tadi luhumul ulama dagingnya ulama itu kalau digibah balain daripada daging manusia biasa sumumun qatilah baracun. Nah itu ya maksudnya nang katulahan tadi iya nang kita napa apakah bala musibah nah kada sadar karena pandir kita tadi menyambat seseorang nang mengatulahan nih. Dan ngalih itu mengatakan buang tuh, napa aku nih ada, nya kada terpikir beno kagenangan lagi gin kada. Nang itu bisa menyakitkan sepanjang hidup tuh penyakitnya dah. Nangaran sumumun qatilah tuh kada mati kada tuntung. Nang kedua wa akhti makanak. Dan sembunyikan tempat engkau. Ya jangan tapi begawal ya maksudnya jadi nang pertama tadi jangan tapi banyak bapandir, nang kedua jangan tapi banyak bakakawanan. Jangan tapi katuju tarima tamu. Nah itu cukup aja sudah silaturahim itu cukup aja sudah dengan bertamuan di majelis-majelis ibadah. Jadi contohnya aja sambahyang misalnya berjamaah bertamuan di langgar sudah bertamuan di masjid menghadiri pengajian bertamuan di majelis taklim ada pemulutan misalnya di mana nah bertamuan berkumpulan di situ itu cukup aja sudah lebih daripada itu kada usah nang ilangan belawas-lawas tah kada usah kecuali hajat kecuali perlu benar. Kemudian yang ketiga wa'alij qalbaka obati hati kamu. Ini nasihat wali Allah Ta'ala nila jadi bagus kita perhatikan Fudail tadi kalau lah ngaran sedin ya Fudail Ibnu Iyad. Nang pertama tadi jangan banyak bepandir nasihatnya sabuting. Nang kedua jangan tapi banyak begaul. Kemudian nang ketiga wa'alij qalbaka obati hati kamu. Ya, maksudnya nang penting benar nih kita membuangi penyakit-penyakit nang ada di hati itu lebih penting daripada penyakit nang ada di awak. Penyakit nang ada di awak atau nang kada bagus di awak kita nah dibuangi, tetapi lebih penting lagi membuangi nang di dalam hati. Nang di dalam hati itu penting untuk terus diperiksa, inya kada kelihatan. Dan kada karasaan, amun kada ditaliti bujur-bujur. Seperti misalnya telah diantara nang genal-genal aja dulu penyakitnya tuh menang halus-halus tuh makin nyai makin ngaleh. Nang genal-genal aja dulu nih. Seperti misalnya riya. Nah itu penyakit nang genal di dalam hati tuh riya ngarannya dah. Nah napa riya itu dadah? Ibadah itu kada memperhatikan niatnya nih karena Allah kadakah itu kada terperhatikan entah setiap amal ibadah itu ada niat di dalam niat itu bisa karena Allah bisa karena dunia bisa karena akhirat. Nah tinggal kita perhatikan saban kalian ibadah itu amun kada diurusi bujur-bujur kebanyakannya asal digawe aja itu kebiasaannya karena dunia dan itulah nang disebut riya. Apabila karena akhirat itulah nang disebut ikhlas. Nah, itu sabuting itu dibuangi penyakit tadi sampai riya itu hilang. Nah, apabila sudah hilang, maka nyaman jadinya bilanya beramal beribadat tuh karena Allah aja lagi atau karena akhirat aja lagi, ikhlas ngarannya. Takabur kayak itu juga tak penyakit nang genal juga di dalam hati hingga asa hendak tinggi pada orang aja.
Nah, maka kada masuk surga orang nang takabur dah dibuangi makalan nang supaya kita lawan siapa-siapa kan jangan ada lagi asa harat seorang, asa tinggi seorang, asa berhak dihormati, orang ni hina, orang ni mesti menghormati lawan aku. Jangan ada lagi toh kita ini lawan orang lain itu pertama sama-sama kada tentu masuk surga. Kayak itu satu dahulu terjadi sajajar sudah ngarannya dah kada tahu pang kita. Kemudian yang kedua pulang dirubah pulang dibalik. Kita ini tahu bahwa kita banyak berdosa. Sementara kita lawan orang kada tahu. Kayak itu jadi kemungkinan orang lebih mulia dari kita itu sangat besar. Itu nang ditakanakan di dalam nanti. Jadi lawan siapa-siapakah kita hormati, kita muliakan. Dan ini amun kada diperhatikan, kita sapali aja lawan orang nang jaka misal urusan duit nang tak banyak berduit kita hormati, bilanya kurang pada kita rasa rendah. Orang nang berilmu kayak itu juga bilanya tak banyak alim pada seorang hanyar dihormati, bilanya jahil di asa rendah di hati. Nah itu takaburnya ada lagi ta nang bapangkat kayak itu juga ta. Dan nang lain-lain kayak itu ta nang lawan umur, lawan macam-macamnya. Nang keturunan kayak itu juga ta. Ini kada ada mempengaruhi itu nang harta jangan maulah takabur kayak itu, keturunan jangan maulah takabur, ilmu jangan maulah takabur, amal ibadah jangan maulah takabur, pangkat jangan maulah takabur. Nah, nang supaya kita lawan siapa aja tuh merasakan kita ini sama aja, sama-sama hamba Allah, sama-sama hina. Nah, bahkan amunnya kisah hendak dibedakan toh, aku banyak dosa, ikam bersih kayak itu lawan orang dah. Yang paling tadi kita kada melihat pang dosa orang dah. Nah itu teriak, tadi takabur, itu penyakit hati nang genal-genal tadi tah, nang perlu dibuangi tah, iri dengki kayak itu juga tah. Nang rasa kada senang orang dapat nikmat atau gembira melihat orang dapat bala. Masih ada lagi perasaan kayak itu tah. Nah itu dibuangi bujur-bujur tah berusaha nang supaya jangan ada lagi lah itu. Wa alij qalbaka, ini nang terus menerus diusahakan karena sudah dipadahkan kada selamat kena di akhirat kecuali menghadap Allah itu dengan hati nang sehat biqalbin salim. 3 sudahlah. Kemudian nang keempat wa khul ma ta'rif. Ambil apa-apa yang kamu ketahui. Wada' ma tungkir, dan tinggalkan apa yang kamu ingkari. Ambil nang nyata-nyata kita tahu bahwa itu halal. Nang nyata-nyata kita tahu halalnya kita nih keterbatasan ilmu. Lah kita nih keterbatasan ilmu. Artinya ilmu kita nih sedikit. Nah, sesuai lawan ilmu kita aja tah. Bila kita tahu halal, ambil. Bila inyak kita ragu-ragu lagi, tinggalkan dahulu. Ragu-ragu halal haramnya tah. Apalagi nyata-nyata tahu itu haram, tinggalkan. Nang mana ragu-ragu lagi karena kekurangan ilmu, tinggalkan. Ambil nang nyata aja niscaya selamat. Kayak itu jadi menyelawan hadis Nabi itu dak mayari buka ila malayari buka. Manusia nang banyak itu jangan diulah ukuran, apalagi di zaman kita ini banyak orang menggawi aja, banyak orang mengambil, orang berataan mengambil aja, inya itu urusan orang. Adapun kita sendiri ketika kita kada ada ilmunya sudah tinggalkan, ambil nang ada ilmunya. Ini kisah mun hendak selamat nih kayak itu. Habis. Itulah nasihat daripada Fudail Ibnu Iyad. Kemudian waqala As-Sauri rahimahullahu taala. Ini Imam Sufyan Sauri ulang. Ujar sidin haza zamanus sukut. Nah, aku kurang lebih aja artinya tadi telah ini adalah zaman badiam, muntung. Jangan banyak bepandir, muntung bersunyi aja. Jangan tapi banyak pandir. Waluzumil buyut. Dan ini adalah zaman menetapi, melazimi di rumah. Artinya banyak berenai di rumah. Jangan tapi katujo bakal kawanan sama lawan di atas tadi. Kemudian waridho bilqut ila antamun. Dan ridho dengan makanan seadanya. Ila antamut sampai kamu mati. Artinya hidup sederhana.
dicukup-cukupakan dengan nang halal tadi. Kada perlu terpancing lah melihat orang pina mencari kasugihan bahiman. Kada perlu terpancing dengan persaingan dunia kemewahan nang banyak tadi, kayaknya kada kawa lagi menjaga halal lawan haram. Nah, pahabisannya ia baca carian kaul nang di pinggir-pinggir. Nah, pengen kata kayak itu kata kawa aja, kawa aja. Amunnya kita hakun hidup sederhana. Nah, cumanya tadi kada merasa cukup tadi asal bahasa waridha bil qut ila antamut, asal makanan halal makanannya, masalah penghidupan, masalah penampilan, masalah kemewahan biar aja kalah kada sarana menuruti orang. Inya kada lawas jua kalahnya. Nah, kada lawas warnya cing cagar matian juga kita dan boleh jadi isok mante. Yang manang-manang tadi kada lawas jua manangnya. Tadinya lawas pang lagi matian juga. Nah, bagus kita memikirkan nang kaina nang dikubur aja tuh nyaman kayak itu. Nang dikubur aja nyaman, nang di akhirat aja nyaman. Nang di sini asal bermakanan, makanannya halal, kawa aja hidup diam sudah tah. Kawa beribadat, kawa menuntut ilmu. Amun kita memikirkan lebih daripada itu, ya kada mau tuntung ada. Itu nasihat dan ini biasalah di mulutnya para ulama-ulama, perkataan Imam Sauri ini diulang-ulang, dihafal kayak itu tah. Jadi ulang diantaranya nang ingat Pak, ujar guru diantara kata-kata nang ditekanakan oleh guru Sidin Said Muhammad Amin Qutbi, yaitu hadza zamanu sukut waluzumul buyut waridha bil qut ila antamut. Ini rajin diulang-ulang kata-kata ini. Nah, mengingatakan dah. Dan bahkan ujar guru juga Said Amin itu di akhir umurnya hampir manjar Sidin, uzlah sama sekali. Banyak aja Sidin sudah tuan guru, banyak aja sudah ulama-ulama. Aku bagus baparak lawan Allah Ta'ala aja, baparak lawan Rasulullah. Jadi ini kata-kata bukan hanya rancak diulang-ulang Sidin, tetapi diamalkan, dipakai Sidin bujur-bujur. Dan bahkan namanya kita mengingatkan guru kita sendiri menjelang akhir umur itu pengajian dikurangi aja sampai akhirnya cuma sekali seminggu, imbah itu ampih sama sekali walau memang keadaan karena Sidin garing sampai meninggal. Nah, jadi ini artinya tadi penting kaitan yang ini diperhatikan bujur-bujur dan dipakai bujur-bujur. Nang hadza zamanu sukut waluzumul buyut waridha bil qut ila antamut. Ini adalah zaman jangan tapi banyak pandir lagi, nya walau bujur bisa salah. Anggapan orang bahnya manusia ini pintar-pintar analisa. Pandir kita tuh kada ada ampah kasih itu dianalisa orang. Contohnya misalnya ulun menyuruhkan beisian syekh murabi mursyid itu penting dan saikung aja jangan 2, 3 kayak itu karena memang peraturannya kayak itu sebagaimana kita batuhan saikung, kita beisian nabi saikung, beisian syekh di dalam hati kita itu nang kita yakini guru pembimbing kita saikung. Kayak itu bacaan di kitab itu ya tuh ada orang nang memadahan artinya tuh kada memberiakan lagi aja mengaji kalain supaya dianusidin aja tuh aja. Jangan jauh benar kayak itu. Jadi nang bujur kan kada tapi hati-hati juga pandir tuh anggapan orang apa-apakah ini ahli tafsir banyak tuh ini. Kadang kada ada berucap tuh jangan mengaji kalain lagi kada boleh, bahkan silakan namun ada di lain kalain disitulah diulah syekh bujur-bujur cuma penting kayak itu tak karena bacaan di kitab juga ulun kata mengarang-arang juga man la syaikha lahu fa syaitanu syaikhu. Orang yang kada ada bisian syekh itu karena dimudah benar digoda oleh syaitan, dibawanya kepada kesesatan. Jadi syekh kita itu walau kita kada merasa, walau kita kada melihat, sebenarnya memelihara kita untuk tetap di jalannya Rasulullah. Kada mau tergelincir kepada ajaran-ajaran nang sesat, nang 72 golongan tuh kada mau termasuk. Tetap kita menjadi ahlus sunnah wal jamaah. Jadi ini kesan menyelamatkan benar aja. Masalah syekhnya siapa-siapakah, asal bujur aja dah. Itu nasihat secara umum aja. Dan walaupun ulun seorang amun ditakunya tuh kamana kiblatnya, kamana gurunya, ya tahu aja sudah ulun kada ada mengaji kalain lagi dah. Mengaji sampai guru meninggal lawan Sidin aja dan sampai wahini keyakinan bahwa Sidin lah secara rohani tenang menjadi syekh kita kayak itu. Jadi kada datang menyuruh mengaji lawan ulun secara pribadi tuh kada boleh mengaji kalain, kada biasa berucap dan memang kada pernah menghendaki kayak itu.
Wa an Daud At-Tai rahimahullahu taala sum'anid dunya. Daud At-Tai, muridnya Imam Junaid Al-Baghdadi juga lah. Berpuasalah kamu daripada dunia. Murid Hasanul Basri kayaknya. Sum'anid dunya, berpuasalah kamu daripada dunia. Waj'al fitrakal akhirah, dan jadikan buka puasa engkau itu akhirat. Nah, jadi ini seumur hidup puasanya. Nah, jadi kita di dunia ini kayak orang puasa, disuruh sidin kita puasa daripada kesenangan dunia. Nah, panang puasa nang mana? Nafsu. Ini nafsu kita itu hendak bersenang-senang, itu memang sifat nafsu. Cuma tahannya itu lebih arit aja. Ma'aritnya kada lawas juga tada. Karena ada masanya berbuka, imbas sudah berbuka, disitulah berpuas-puas. Kada denang ditangati lagi, jaka kayak orang puasa, tadi imbasnya sudah masuk waktu maghrib, tenggelam matahari, berbunyi dawuh, sudah maghrib, silahkan. Kada denang dilarang lagi, hendak makan kurma, ayo, hendak makan cindul, ayo, hendak makan nasi, ayo. Nang babini hendak berkumpul dini, ayo, bebas, kada ada larangan lagi. Kayak itulah, bahkan kebebasan yang sebenarnya itu adalah buka puasa di akhirat, bukannya nafsu tuh. Jadi nafsu ini memang disuruh tahan di dunia karena berbukanya di akhirat. Di akhirat itu dasar kada ada batasan sama sekali. Kalau kita puasa masih ada batasannya, di antaranya batasannya dulu yang pertama duitnya terbatas. Kada kawa tukar berataan, asa kapingin nukar nang ini duitnya ada dah. Misal melihat wadai nyaman bener dah, tapi duitnya kada mayo, tapaksa tahan. Misal juga duitnya ada juga, parutnya kada muat. Ya Allah, jadi ada batasan-batasan dah. Dan buka puasa dunia, ada pun buka puasa di akhirat itu asal nafsu kita hapun puasa di dunia, bukannya kayaknya kada bebatas. Andalilnya fiha ma tashtahihil anfus. Di akhirat itu disediakan apa aja yang dikehendaki oleh nafsu. Jadi memang nafsu itu karena ada dipuasakan dah. Bahkan kada bebatas tadi apa aja yang hendak. Wa talazzul a'yun, apa aja yang hendak dilihat. Saka hendak. Dan cuma di sini syaratnya dulu puasa. Kawa buka di situ, amun di sini sudah kada puasa. Nah, kalau di situ kada dapat pembukaan. Nah, karena takutnya orang nama-nama puasa aja. Nah, kada diberi orang, ini kisah orang membagi makanan, biasa bahari pesawat. Sebulan puasa, bahari bener bang entah. Nah, cuma rame, agak nangan itu tadi. Jadi ditakunnya oleh pramugari di pesawat dah. Bapak puasa aja, puasa aja pak. An saya kongkan sebelah takonnya juga berataan takonnya nang mana kada puasa dibarinya banyo lawan wadah sebuteng. Jadi cuma seorang kilip-kilip aja dia melihat orang kada puasa. Padahal boleh kada puasa boleh aja musafir pak. Cumanya ada sayang itu tahan aja nggak kada boleh duduk di dalam pesawat gitu. Jadi sudah asal tahan aja. Padahal biar menjaga kekalahan ya kada orang dapat banyo lawan wadah kada apa-apa juga seorang kada dapat. Sekalinya tadi diingatkannya oleh pramugari tadi imbah turunan itu hendak turunan di pesawat sekalinya nang mana puasanya tadi dijurunginya sakantungan seorang saling banyak kan isinya macam-macam kurma sakutak kayak itu atau minuman kaleng berapa kaleng apakah wadah banyak kilip-kilip pulang melihatkan nang kada puasa atau letah nah di jaku manang nang puasa sekalinya on bertulisan pulang selamat berbuka puasa ja kayak itu ta dari apakah burak kebaringaran pesawatnya tah. Kan modelnya kayak itu tak kalah satu mat tapi habisannya kita menang. Nah kayak itu contoh nang halus saja bang, contohnya tuh amun di akhirat kada kalau dikisahkan. Orang tuh bawa puas-puas lawan dunia tuh tapi luput akhirat lawan kita seandainya kada dapat apa-apa dari dunia lalu kayaknya bukanya di akhirat luar biasa untungnya. Apalagi kita ini
kada talalu puasa bener juga, artinya ada aja dibulihakan sedikit-sedikit tuh diantaranya nang halal tadi ton dibatasi, nang haram lawan nang syubhat kada boleh, dipilih nang halal aja, kemudian nang halal pun jangan berlebih-lebihan, kan berarti masih ada ngarannya dah. Dan masih ada aja makanan masih makan aja, bapakaian masih bapakaian aja, ya Allah bahkan hiburannya ada aja juga diulahkan. Dan seperti kita bakal sidahan macam-macam tuh diulahkan nang halal beterbangan yang Allah an rami aja juga dah, cuma kada usah umpatan kayak orang dunia. Dan manahan satu mat selama hidup. Kalau orang adalah puasa sabulan, ini pak sabulan tuh anggaplah sabulanan padahal siangnya aja juga adalah puasa sabulan lalu buka 11 bulan di dalam setahun dah. Itu artinya 1 berbanding 11. Masih banyak lagi tuh puasanya tuh karena 1 puasa 11 kada. Seandainya puasa sehari di dalam setahun tuh itu berarti 1 berbanding 359 karena 360 hari setahun. Itu sedikit. Adapun perbandingan kita saat dunia, hidup kita di dunia tuh lawan hidup akhirat itu 1 berbanding tidak terbatas. Jadi jauh lebih sedikit daripada sehari dibanding setahun. Bahkan lebih sedikit daripada sehari dibanding seumur hidup. Perbandingan kita menahan nafsu di dunia nih, lawan memuasakan nafsu di akhirat nang kada berbatas. Itu jauh dibandingkan lagi 1 dibanding seumur hidup. Sehari dibanding seumur hidup. Liwar satu matnya. Nah, cuma masalahnya kada sabar bener aja nafsu, kada sabar. Hendak mbah melihat orang kapingin, makanya tadi jangan tapi bagaul, jangan tapi bali lihat, jangan tapi bapanda, waridho bil qut tadi nang penting kawa makan, kawa beribadat, iya sudah halal, jangan berlebih-lebihan. Jadi ini nasihat Daud At-Tai rahimahullah. Pertama, sum anid dunya. Handap aja nasihatnya tuh cuma amun diamalkan sabuting nasihatnya aja harap benar. Nya ulama-ulama nang kayak ini disebut hukama, ahli hikmah. Jadi mereka itu kata-katanya ringkas, sabuting nasihat itu aja. Amun diulah prinsip di dalam hidup kita pakai selamat kita dunia akhirat nyaman. Yang baik contoh perkataan tadahulu tadi, mulai perkataan Fudail Ibnu Iyad tadi, atau perkataan Imam Sauri, atau ini perkataan Imam Daud At-Tai nih. Rasanya murid Imam Hasanul Basri kalau ada salah sederhana. Puasalah daripada dunia dan jadikanlah berbuka puasa engkau itu di akhirat. Wa firra minan nas firaraka minal asadi. Dan berlarilah kamu daripada manusia sebagaimana berlari engkau daripada singa. Maksudnya takutan kita banyak bagaul lawan manusia sebagaimana kita takutan bagaul lawan singa. Artinya singa membahayakan kayak itu tuh, kayak itulah juga banyak bagaul lawan manusia itu merugikan kita. Wa an Abi Ubaidin annahu qala wa ma ra'aitu hakiman qattu illa qala li fi aqibi kalamihi in ahbabta alla tu'raf fa anta minallahi ta'ala ala balin. Ujar Abu Ubaid bahwasanya beliau berkata, aku tidak melihat seorang hakim. Hakim di sini adalah ulama, nang ahli hikmah dadeta. Arti ahli hikmah itu diberi Allah ilmu nang sampurna. Ilmu maniat kebenaran, kayak itu sebujurnya itulah. Ya kalau ilmu benar aja ya banyak aja pengetahuan, tetapi kadang-kadang kada mutlak benarnya. Adapun orang hakim itu diberi Allah cahaya di dalam hati tarang sehingga melihat kebenaran nang sebenar-benarnya dan kawa mengambil intisari daripada ilmu nang benar tadi. Jadi kata-kata hikmah itu kata-kata ringkas tapi padat nang kawa diulah pegangan hidup kita. Ucapan sidentah walau handap aja. Dan itu hanya wali-wali Allah. Amun kita juga nang baulah-ulah seorang kadang-kadang ya kebenarannya kada mutlak, bahkan kadang-kadang pina bagus susunan kata-katanya aja isinya kosong. Nah di antara ahli hikmah ini Abu Ubaid ini narancak pertemuan ulama-ulama wali-wali Allah lah, ngarannya hakiman tuh wali-wali Allah.
Dan itu hasil daripada ittaqullah wa yu'allimukumullah tuh. Ya salah satunya tuh orang nang takwa lalu diberi Allah ilmu, dibukakan dadanya. Jadi bilanya misal tadi minta nasihat atau sidin memberi nasihat itu pasti bujur tak. Tinggal kitanya yang lagi menerima, memakai atau kada. Nah ini rata-rata kebanyakan bahkan barataan ma ra'aitu hakiman qattu, setiap aku bertamuan wali Allah taala mesti kehabisan pandirnya napa. Nah walaupun apa-apa kan yang dibicarakan dahulu lawan wali Allah taala tah puting-putingnya ujung-ujungnya kada berbeda kesimpulannya, walau mungkin redaksinya lain-lain isinya sama. Seluruh nasihat wali-wali Allah sama. Illa qalali, kecuali berkata bagiku fi aqibi kalamihi, pada akhir daripada pembicaraannya, in ahbabta alla turab, apabila di hati kamu dah sudah ada rasa katuju kada dikenal orang, rasa kada hendak dikenal orang, kada katuju bab patuh-patuh lawan orang, kada katuju dihormati orang, jauh mencari orang nih bina banyak hendak baparak rasa kada nyaman, an orang kada hiran-hiran lawan seorang rasa senang. Nah kayak itu dah, ada rasa kayak itu dah, rasa kada remi lawan manusia nah. Apalagi tadi orang banyak memuliakan menghormati luar kada katujunya. Jadi itu sanak buka aja daripada manusia. Tapi bila ada sudah perasaan kayak itu, fa anta minallahi ta'ala ala balin, maka engkau daripada Allah taala atas keadaan nang baik. Artinya orang itu sudah diberi Allah keadaan yang baik. Artinya hati orang itu sudah bagus. Dan kebalikannya tuh pahamannya pulang, bila kita nih masih aja lagi katuju, tadi tuh katuju dihormati orang, katuju dikenal orang, katuju dibesarkan orang, itu berarti kita belum baik. Dan cumanya kebiasaannya kayak itu tadinya ngaran dunia lah negeri ujian gitu dah, negeri ujian dah. Orang nang kada dikenal orang, kada dimuliakan orang, hendak benar supaya dihormati orang. Ya macam-macam jalannya tak boleh kelakuan nang supaya orang tahuan, supaya terkena. Dan ada pun orang-orang nang malah kada kapingin dikenal orang, iya tuh manusia pina berebut-rebut, hendak datang, hendak berhilang, hendak bertemuan, hendak mengambil berkat, hendak bersalaman, macam-macam dah. Padahal malah orang nang kayak itu nang kada katuju. An ujiannya dah. Jadi untung tadi tuh apabila kita nih dasar kada katuju dan memang kada tentang memuliakan juga, nah alhamdulillah selamat, berarti Allah taala menghendaki aku lawan sidin aja. Rasulullah berarti menyiapkan kesempatan aku beparak lawan sidin aja. Nah itu aja lagi tuh paling bagus sudah bakawan Rasulullah, paling bagus sudah bapatuh-patuh lawan Allah. Dan karena nang dua ini kada batahata pisah lawan kita. Allah taala itu wa huwa ma'akum aina ma kuntum, Rasulullah itu wa'lamu anna fikum Rasulullah. Amun nang lain pang, nang lain jagar pisah juga. Nah, jadi amun hendak ada di hati kita, nang kita cintai, kita katuju paraki dan diusahakan supaya parak jakanya kawat tuh supaya jangan terhijab lagi, itu dua tadi tomnya nak ditambahi saikong aja lagi guru kita nang membawa kita ke situ atau kepada Allah, kepada Rasulullah tuh itu aja lagi. Nah nang lain tuh kada bapak tahijab bujuran tuh kada bapak, artinya jauh lawan orangnya kada parak, inya kada ingat lagi lawan kita kada ingat lagi lawan inya. Cuma dasar daripada semua ini makalahan belah kembalinya tuh kepada hubud dunia. Makalahan selama kita masih katuju banar lawan dunia ngalih memakai nenek. Karena kita berharap macam-macam pang lawan makhluk nih. Karena kita melihat makhluk ini alat dunia kita, hiburan kita di situ, rajaki kita di situ, kesenangan kita di situ. Itulah tadi tuh jadi hubud dunia rasukuli khatiatin itu pang dahulu awal-awalnya tah. Nang yakin-yakin aja sudah rajaki kita Allah juga, sudah nang menantuakannya nasib kita Allah Ta'ala juga, nang kawa menolong kita Allah Ta'ala juga, nang memberi manfaat, memberi mubarat inya juga. Nah itu dasar-dasarnya dahulu dah. Wal akhbaru fi hadzal babi aksar min antufsa. Dan kabar-kabar. Jadi di sini kabar di sini kadangnya nang hadis saja tuh lah. Hadis termasuk dari situ perkataan sahabat, perkataan ulama di situ tuh. Dan riwayat-riwayat nang membicarakan masalah pentingnya uzlah, minimal mengurangi begaul, itu saling banyakan.
fala yahtamiluhu hadzal kitabu, maka tiada menanggung akan dia oleh ini kitab. Artinya amun ditulis akan berataan kada muat kitabnya, saling banyakan. Jadi amun hendak diringkas tadi berataan aja itu tuh ulama-ulama sepakat saja sudah, ulama-ulama billah, tapi nyata wali-wali Allah Taala, adapun ulama-ulama dunia tadi, nah itu nya kada katuju, memang ini dasar hobinya lagi, inya katuju dihormati orang, katuju bakal kawanan, nya patuh kahawayan juga tengah malam, kahawayan tulakan juga ka manakah bakal kawanan grup. Ngannya memang masih kada rame lagi lawan Allah Taala. Wa qad sannafna fihi kitaban mufradan, dan telah kami karang, kami susun padanya, pada masalah uzlah, kitaban mufradan, satu kitab yang tersendiri. Wa sammainahu, dan kami beri nama akan dia kitab akhlaqil abrar wan najati minal asyrar. Jadi ada satu kitab Imam Ghazali ngarannya kitab akhlaqul abrar, kitabu akhlaqil abrar wan najat minal asyrar, itu ngaran kitabnya. Nah, isi dari judulnya itu, nah, kitab akhlak daripada orang nang baik-baik dan keselamatan daripada orang nang jahat-jahat. Nah, cuma isinya tadi nang utamanya yaitu menyuruh kita mengurangi kita, supaya menyuruh kita mengurangi bagaul kayak itu. Faqif alaihi, maka berhentilah atasnya. Nah, ini suruhan sidin, artinya jisidin cari kitab itu, nah, tahu adakah lagi kitabnya, nah. Tara al-ujbal ajab, kamu melihat keajaiban daripada keajaiban kayak saja, keajaiban nang banyak. Wal aqilu, orang nang berakal, takfihi isyaratun, orang nang berakal cukup mencukupi akan dia oleh isyarat. Artinya walau kada usah banyak-banyak, kada usah terlalu panjang lebar membicarakan, toh sedikit saja bagi orang nang berakal cukup. Jadi sidin di sini khususnya atau di kitab ini kada terlalu panjang membicarakan masalah uzlah. Nah, tetapi bagi kita nang menerimanya atau dengan hati, menerima nang disampaikan sidin lawan hati, insyaallah kita mengakui kebenarannya, tahu bahwa ini bujur. Dan nang dikehendaki daripada itu sesudah tahu tuh adalah kapingin tuh untuk memakai ini nama amalakan, walau mungkin betundaan bagamatan dah nya amunnya drastis kena takajutan yo orang. Wallahu waliyut taufiq wal hidayah bifadlih, dan Allah Ta'ala lah yang menjadi pemberi taufik dan hidayah dengan karunia-Nya. Kita membaca satu matlahnya alang-alangnya disambung. Kita membaca ihya, ada kalau membawa sedikit satu matmat tambahan. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain, amin. Fayambaghi lil 'abdi ay yashtaghila bidam'il adu an nafsihi la bisu'al an